number along APHL sia song pen 6 schedule puthak cherok to amai la pen armu ka che poga mai kedeng Block veterinary dispensary asahem ke alona phan chotma Tomon arve ki thepen hembrid kana hok dona tuma phan MSc ka dom terang pi pen kerap ke pajir Nang likrehini ang deng choli tang det pen Konara College lapen Institute alongsi men ka che thap dunji mapu kamatha akisung doma Jongsi do pulo tangte pini penke matha ekrinon athenang lituma phan isi birta ke medu lake Karbianglong tourism saikam lapen district administration hin penche patir piponsi Noida rong sopialong ke do National Council for Hotel Management and Catering Technology ke palopon Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science in Hospitality and Hotel Management surihini ra inkora ke thompen surihini ra inkora trok apartment ke charli dunji aning ke hang ari soijang toma phan ke phapon Labang so degree laki India long nong nam ka chat hangklong Jawaharlal Nehru University New Delhi pensi ke pangthekon pame Labang so long ke Charlie ari soi jang atuma phan pharo isi voreng ang hoi setame det piarlo kali pulotang te det pi ang tan setame ke pekpon padovekji Labang so BSc Hospitality and Hotel Management along ke Charlie dunlong ja phan apuna chak kenangji lake Amen ka chajok dunji atum ke Charlie ang deng ki jum nai pusatame nongme ka chathangklong Board Institute University along pen General EWS OBC atuma phan plike prapho mate 45% SC ST PWD atuma phan plike mate 40% an ingdeng krehini asarlang along duvek ningji launch ota kalilang ingdeng krehini ke Charlie ponahur ajara stream pen Arts Science Commerce Vocational pusatame English a subject dovek ningji Ningki hangari swe jangatum amit hangpen Karbianglong tourism asai ka masai hemalong an vosik ni phai trok siar ni aprang ka homri dampen amina amen ka chedok dunjia phansi pachinilo Karbianglong tourism asai ka mahin pen apuna chake choklim ari swe jangatum amen counseling lapen ingdeng krehini asadlang along marks ka chepalong pona tengpen ingwai ingsai ponsi admission aphan amen paklang ponpo Counseling upon Kahomri Nangji Lake, Vosik ni Pai Troxier ni, Por Pai Kreisia Por, Office of the Deputy Director of Tourism Asahem, SP Office at Hengnu, Bastenadu, Dipu, Karbianglong. Angton alam kachini Japan labang so number along, Humri Ignon, 81338 77787, Kalite 90852 76837. Karbianglong Live Prime Time Bertang Ton Pen Arjuik Tha West Karbianglong Lakha ke thom Jinthong constituency achom kimi PS ke parlo phar et so pathu aklamalong APHLC Racharya Songhin pen 6 schedule puthak cherok to amai la pen armu ka chipo amai ke dengpon Bangso jai megalong APHLC Central Committee pen kongchun bangsar kiri rongphar lamjai sarpo angtong indigathar kursing timung vothar langso LA Bikram Hanse anparta claim rapet ke thekiding atum chetong don Jai Megalong, 6 schedule puthak, aduya hoy puthak, lapen kebangji MP kilik jehut, koson pensi APHLC song pen kachepa hai ponji mapua puthak, than pachini pon. Mass joining along kaddo kabe don trok nerkebra trok ahem tunatum APHLC song along chepa ogdundo. Bangso along BJP pen don pokebra troksi, Congress pen don krenerke, lapen ASDC pen don kre isiatum. Amit hanga song aphan aning kang samse lapen ning ka chethe kabya joksi APHLC song along nang chepa ogdonang kokloputa than pachini pon Pima kaddo kabe stame India long minister atum punon ba kaddo etum stame chief minister to monon prime minister to monon ma jok seta Indian constitution at hake done Indian constitution a bear se dui apen even high court setame lapen supreme court setame Indian constitution phan arkan ke lasi kang saijong se hok insai pame polotang te lake la re-election aputha gabangke lake iletum APHLC tum high vegji apen lake ibi pona dong kado we don thoknar keba thok adona tum nilitum APHLC long manch pa ogdo lapen kedam tang a visit crew kaningje dak non do bom represent Jinthong along a MSc a visit crew kaningje langtunga pam amaya long Jinthong along ke BJP panaka trek a party ke avelu palang likaningje ke lakalang libithang sami chitherak me pinian ni ke APHLC panaka prek a party ga avelu punil tuntaningje unlo pinian yan ke Ulugunji pen himari rongphar Karbianglong Live
Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parluang kang Chokheola Habar Inti complex akula da thengno along block veterinary dispensary sahem kim tanamat asai ke claim bang theklong le detsi alona phan pinchong det Karbenglong district ahawar tin alongta parivartan mate kaching thorang thek pali bomlo lasondak thaksi nilip constituency alongta pinangan kaching thora barsai longponlo bonta pinangan ke kaching thora sai nangkilia bangki alona phan paman thu desi ke theklong ki ong Nili block veterinary dispensary sahem mate grade 4 avoreng arpu ki doa tum ki doa boha phan pu panong si sarkar pen hem kim pilo bonta la so hem ke sarkar atangka ke panaho phancho la so sai ke claim atum methang alia phan ka chama thalo ga joini non ke kim det pen ningkan pholelia ko a hem kim hamchot ar loke a ot ka be amoni ratum a jo phirlo ka boha hem pin chongden lapen boundary wall lapen gate ka selamta nini aphi agir bang inkir no dak mate heng no dak lo lapon sai ke claim asai ki oi lason decoration of hanchora bar sai ki pike nilip ahawara ra to phan ke lang plot lapen ki pi ke bajar pon aning class tapen si ki pi kalima mate lata paribartan lo mapusi ongdung araratum lapen hada ke do sai claim bang photum anta ning duk nanglo nilip MSC pabitra rongpe hinpen lahai ke messenger phan ke langdun vek nang jia podlo hadak cyclem bang phu de benson rong pharatum nang ke thandon ke ladak veterinary EM ta e phong ta nang humri bang we pinlang lapen nilip MSC pabitra rong pita wang we pusi nang thandon lapen lapu bang stro block veterinary dispensary asai hemalong cyclem bang phu bang phetum sita rong robarlo damsi rong araratum hem along ka chupang reng b wo chainong pen chenglo ason ke so awur pen ke pajok dunjia phansi ar pudolo botan nona bang ke rong alo awareness campaign ke dodam theklong ri la so joine pinangan rong rup inglong arlok lapen thoi ke do arar tum ka chupang reng awu ke marju mate awu apolote la hai awu pen ke pajok dunjia phan injection mate imprint di vek nangji lapen do vai ta pi vek nangji monta sai he ma dungarai ke do arar tum ansi warsai long duncha ka helo rong arar tum ahem ke methang ke chupang reng awu bi pen chenglo kithia phaisi ong munaglo lahai ke block veterinary dispensary along doctor atum ke aniwangsi office chedam bernang jar puta dolo bonta dr rukasen terangke cheklo ejon pen nithom nipho trok ansi dak office along chebang chochot pusi raratum nang pachini don la puson pulotan te kopwan se rong robalong kedam ke pare thekji lapen josamet divyo atum sata sai ke claim ke mesen thekja phan ke arpudo napen area tin along arpu ke pe kabang phiatum methang along ri ke patang adim te bok terai along sai cheklem dam panglum nangji lansi rong rop inglong along along ke do araratum kachopang reng awu bi chainong pen chenglo asona ke so avur pen jok thekpo busi raratum ningje ponrenti lo ke for grade bahini la for grade bahini bangke dak untuk permanent bahini bang lo dak sido ampe inu bangke attachment la nitum ke non bangke la si bang PM lo dak staff ke non ko ke alam te BF ya bidara join lo angke subcenter lo la isi subcenter lo mangke for grade inu do ampe BF inu do koila mati pen samson ingti karbing long live Kisonga por hod kerap ke pale thega son thot ningkang samawe sonsi men tumon arwe ke thepen bapuram rong pharahem jap pirailo bangso berta long si tong sekotpen MSC sangpi kadom terangpi kapen khara tengsi VDC chairman Selarson rongpi kerap ke pajoram Lason si lakhain ko rahini sarupathar MSC constituency ka parlo japra langso patora rong amekar bapuram rong phara hem kiram tangbo sik ni phai ki thom arni anarlo por phai isia por malom men tomon thepi arve ki bang pena jok ahem tomon japon rai pabirta longsi tongsikot pen man kido KAC MSC sangpi kadom terang pe hin pen jintak nu jok chenam je phan kisung ki pho hem tuna phan kerap ki palidam sirak je phan sarupathar chairman Selarson rong pe phan pin khat ponsi alangri VDC chairman adimalong paledam si kerap pipajoramlo laben kisung ki pho hemtun bapuram rong phar tong sekot pen kerap nang ki pajir pon thegapot MSC sangpi kadom terang pilapen sarupathar VDC chairman Selarson rong pia tuma phan kachoro lamthi chipaklang pon posi birta ribdun long balipathar pen project terang karbing long live Hanjang langso towara du ke kegalong kopi ko son penon hi ihu matrak jorhat pen dimapur anat kedam boma porahut NH songkebra sirkeba towar pi hanjang langso towara du ke kegalong ihum ga khir ke ponatrak chingkoi phir
Bokajan Police Station ka parlo hanjang langso National Highway thongke Brazil ke atowar pi adu ke kalong ihum gakhir ke pona truck kopi koson penoni chepharle phe kachepharle phe da truck along gakhir si arthang ponlo lapen jor har pen dimapuran ki pon bom hot si bangso truck bangke chepharle phitlo kachepharle phe da truck a number lake NL01AB 3553 pusi pangthek pom bangso truck chepharle phe da puthak Raikom sai khiatum birtalong si adimalong an palidun si adimalong pen ingthu ponlo bangso phutha kopi koson pen tong hidia jo kisulong philone Raikom sai khe hin pen klar daga birta than pon pelang bali pathar pen projan terang karbiang long lai Fuluni constituency angkang krong pliatowar pen kilometer ingkoi sose akahelo sarlok teron arong arat kedo ke thagle inglong ari pusetame rong arlo kedo kibi kithi pendanglo sarphi sarphu heme jangre phan ning ke parong ponje phan pura pini pen pangjeng ponsi ni thoba pharman ingdeng hini hawa ronga je paman pon Lason si kedamtang bosik ni phai ke thom pen ke paman pon bangso ingdeng hini hawa ronga je long pini ni ke pleng arnilo bangso hot sarlok teron arong along ke do hills valley mate bojaru langso school along principal sar imteron pen ke than chapaduk ponsi penenga bangke HSLC sarlang ke tok chengdun lo bangpli sarlang ke tok dona teng pen bangke thom first division le pen inut second division chepa ondun si bangpli aphan se tame MLA dorsing rong hang pen si archo pon lo National Highway ben ke hello kilometer in koi bak dai in long ar low abang so rong along se bini tum dolo abang so rong along hawara mai panik kan bang sun kha bini ning kan dunia pun dolo tadak patumi por ke patru le pen kapre son se patte ben singlok kapre son dolo son tha se pini abang ke son se isi card to mai se rang Inglong ahawara long lapuson lo kichale hin kaching thurpon ke theklong lake isi khei lapen bangso ahawara phana bangke katheang amilu rason si nang manpo lapen bangso long ahor kipiduna bangke kenang sot pusi MLA dorsing rong hangpen ningje pon li uru hagi piduna bangku bangkiang bangpen mangke thom ke first division then nuda bangke second division asi 100% pass lo lapen pe 10% ke pass lo ta pass lapen second division si pass ko inglong si inglong atok adim son tabuson lugo charlie labang so atu so amilu labang so akakhelan akatheang abang nanggili labang ke ono prang bang jani ka tianglong akan si ningarong nian Nilitum isi ning karong bangke nilitum inglong atokalong kidoa school along pen bangpli HSLC sarlang ke togrun ang bongpen bangpli atumta undun et lapenan parta pini bangso mayalong kachop hapona tengpen MLA dorsing rong hang naga chetong duna bangke nilitum arara phana bangke isi ning karong abirta binong loposi than bangpen ning jepon Chiga sarlang itokalong bangpli somar penesi ke chengsi lang la long primary school long itu pernah dia cengsi dan lasir bang primera somata la bang plia long somata itu first division bang atomlo second division inuto asihla ta first division le KAL sama ini tuh ke bori pon wajong Fuluni pendirchuna rongpi karbiang long live Bini prime time berta ke laponsi kang tonik long